Tini ang kisisa kha khumni kok, belai khe bwkha dumani kok. Aboni bagwi ang kisisa ang social media ma phaikha. Belai belai khe ani kha yokha. Tamni hwnmale chini ha bubagra chini 184 jon ni thwi tongnai chini last paithak bubagra chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur. Bini je tini mang phidi tisawi putla swnamwi tini thana pinang khaimani no twiwi Tripura hasteni borok joto kha khamlaijak, mokol muktwi yorjak. Chwng politics no torjagwi chwng chini dophano, dophani bagwi chwng tangkhe kok sanai. Ha bubagra puilani simi tongwi se chwngbo chini o 184 jon raja chai thangmani bising se chwng omo hai khe chwng tabuk rajniti thwngwi chini ha bubagrano chwng sak nangya khe chwng khailai tongo. Abono ang belai khe ani bwkhao ang dukho nangkha. Aboni bagwi ang kisisa ang Tripura hasteni lukurokno ang kisa ang please norok jekunu norok politics thwngdi, tophano bubagrani mangthong swnamwi, putla swnamwi, khukti ta wngsudi, hanang pinang ta khaidi, chini Tiprasa 19 dopha no khaima khlaio. Buini bosongno chwng khaimani nukya, chini bosongno chwng khaima nugo. Chwng chini Tiprasarok bwswk rang lub. Rang lubni bagwi chwng chini ha bubagrano chwng sak nangya wngwi chwng tini Amarpur sub division, Tiyari Mairango chwng nuklaikha. Chini ha bubagrani mangthong swnamwi soksawi juta bai khukti musuikha, juta bai swprakha, lathi rwkha, belai khe kha khamani kok. Chwng nukha khorokthamni bumung, ang tabuk saklai rwano. Chini Amarpur sub division ni chini ek number wngkha chini Rajesh Jamatia, bini umor wngkha 23, buphani mung wngkha Anita Jamatia, para wngkha Twichangkhom Tila. Dui number wngkha chini Bir Chandra Jamatia, bini umor wngkha 36, para wngkha Burburia Village kami. Tin number wngkha Chandra Hari Jamatia, bini umor wngkha 33, para wngkha Dulungma para. O khoroktham chini Amarpur sub division khopjao. Bubagrani mang swnamwi hanang pinang khaiwi khaimansai ano khlai. Ang belai khe bubagra bo kapha khe mokol muktwi yoro ang. Ha bubagra bwswk maya gwnang chini Tiprasani bagwi bwswk tamo khlaiya tongkha. Abono chwng puila uansukthai nango. Chwng politics wngwi chwng tamo mannai? Chwng chini je tini omo hai Tiyari Mairango je omo khe hanang pinang khainai rokno ang abono joto kok kwcharna muchungo. Politics wngkha sara jibon tongya, dopha bai dopha se tongo, dopha bai dopha se hamjagaio. Abono ang norokno please ang nono request khlaio. Bubagrani thani norok mangkhor swnamwi omo hai ta khlaidi. Ang belai khe bwkha dukhu nango. Chini 19 dopha chwng tabuk thangsa wngna jora. Norok BJP sorkar phaiyanai, phainai phaiya. 2023 o norok buini bosongno norok vote rwui mukhyamantri ma chanai. Chini 19 dopha chini bukum bara chwng mukhyamantri ma chana ba. Chini 19 dopha mukhyamantri jodi ma chakha hwnkhe si chwng vote rwdi. Chini tabuk bortoman Jishnu Debbarma bo deputy CM tongmani, bo tangwi mukhyamantri ma chaya, arno puila uansukdi. Chwng joto ready tongo, chwng Greater Tipraland chwng support khaio. I want Greater Tipraland. Chwng joto chwng Greater Tipraland tongo, chwng kwthang tongsak chwng Bubagrani loge tongnai. Jodi Bubagrani bagwi thwinai hwnkhe bo chwng thwi rwnai. Chwng Bubagrani bagwi, kintu Bubagrani bagwi kunu bukumu tungsa lori nagana. Bukumu jodi tungsa lori kha hwnkhe chwng Tiprasarok chwng sring sring tongglak. Tini puila chwng nukha Bubagrani mangthong swnamwi, tini putla bwsa swnamwi chwng soksamani nukha. Next time o jodi chwng omo hai khe sogwi jodi phunukha hwnkhe camera bwskango ang saklai rwnai, YTF chwng sring sring tonglak, phatar haste tongnai borok chwng joto phaiklainai, 2023 ni bagwi chwng lorai tongnai, Bubagrani bagwi thwi rwnai khe thwi rwnai, chwng sring sring chwng nogo achuk tongya, phatar haste koi bwswk chini Tripura hasteni borok tong, chwng joto phailainai, chwng sring sring tongya. Chwng Bubagrani bagwi thwi rwnai, Bubagra tongsak chwng tongnai, Bubagra tamosa chwng tongnai. Aboni bagwi ang belai khe bwkha dukhu nangkha, Bubagrani bagwi tei waisa chwng omo hai khe mangthong swnamwi chwng soksawi nukha hwnkhe chwng sring sring tongglak. Ani tini kisisa ang social media ma phaikhe ang Tripura hasteni borokno ang kha khamo. Belai khe norok khasiya, ang norokno belai khe hamjago, rangchak takhuk tei bukhusong. Chini Miss Patal Kanya kha sina nango, chini Sir MP Reboti Tripura, nwngbo kisa kha sina nango. Nwng MP wngtwtwi se nwng, nini khomota tongwi se nwng quarter sanwi namaya bwle. Nwng tangwi quarter rwjakya, abo nwng puila nwng abo uansukna di, nini bwkhao nwng uansukna di MP Reboti Tripura. Nwng tangwi nwng quarter sanwi namaya. Nwng MP wngtwtwi kaisa nwng Tripura hasteni nwng tangwi nwng quarter sanwi namaya. Abono ang puila nono kok kwcharna muchungo MP Reboti Tripura. Nwng kha sina nangnai, nwng Bubagrani yapha yapha tolao nwng khorok ma bung khlainai. Patal Kanya, Reboti Mohan Tripura, Rampada Jamatia norok ma khlainai, Maharajani yapha yaphang tolao ma khlainai norok, 100% o guarantee. 2023 0 plus 0 wngnai BJP. Maharajano o hanang pinang khaimani, Maharaja only 2 months bai ADC sorkar twi phaio. Abono norok puila uansuknai di, bokhorok uansuknai di. Tamo karon bagwi Bubagrani mangthono swnamwi omo khe khaina nangkha ba? Bubagra saboni bagwi samung khlai? Na buini bosongni borokno, na chini bosongni borokno? Ha Bubagra wngkha hwnkhe chini Tiprasani bagwi se samung khlai bwle. No tang aswk politics bai norok thwngjagwi omo khe wng tongkha ba? Maharajani khaimasa ano khaidi. Ang Bubagrani bagwi ang thwi rwnai. Ang kaisa phatar hasteo ang samung khlai tongo. Ang belai khe ang kha nango Bubagrano omo khe khaimani. Aboni bagwi chwng joto chwng kha sina nango. Please, please, o samung sitra khlaimani no abono mwthangna nangnai. Bubagrani mungwi hamya salaimani, voice record khaimani, abono chwng mwthangna nangnai. Chwng abono jodi mwthangya hwnkhlai chwng sring sring tonglak. Chini YTF jara jara phatar hasteo tongnairok bo chwng joto finance baite tongnai. 2023 ni election ni bagwi chwng lorai tongnai. Chwng joto ready tongo. Chwng Greater Tipraland chwng support khaio. I want Greater Tipraland. Chwng joto chwng Greater Tipraland tongo. Chwng kwthang tongsak chwng Bubagrani loge tongnai. Jodi Bubagrani bagwi thwinai hwnkhe bo chwng thwi rwnai. Chwng Bubagrani bagwi, kintu Bubagrani bagwi kunu bukhumu tungsa lori nagana. Bukhumu jodi tungsa lori kha hwnkhe chwng Tiprasa rok chwng sring sring tongglak. Tini puila chwng nukha Bubagrani mangthong swnamwi tini putla bwsa swnamwi chwng soksamani nukha. Next time o jodi chwng omo khe sogwi jodi phunukha hwnkhe camera bwskango ang saklai rwnai, YTF chwng sring sring tonglak, phatar haste tongnai borok chwng joto phaiklainai, 2023 ni bagwi chwng lorai tongnai, Bubagrani bagwi thwi rwnai khe thwi rwnai, chwng sring sring chwng nogo achuk tongya, phatar haste koi bwswk chini Tripura hasteni borok tong, chwng joto phailainai, chwng sring sring tongya, chwng Bubagrani bagwi thwi rwnai, Bubagra tongsak chwng tongnai, Bubagra tamosa chwng tongnai, aboni bagwi ang belai khe bwkha dukhu nakha, Bubagrani bagwi tei waisa chwng omo khe mangthong swnamwi chwng soksawi nukha hwnkhe chwng sring sring tonglak. Ani tini kisisa ang social media ma